Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite una mañana hermosa, ¿no? Para poder escuchar la palabra del Señor. Realmente es tan importante para nuestro espíritu el poder escuchar esta palabra, para alimentar y para poder así crecer, ¿no? Solamente debemos abrir los oídos del corazón y así escuchar la palabra. Vamos a comenzar alabando al Señor. Del himnario bautista vamos a cantar el himno número 98. Himno 98, hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió, clavado en una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también, mi pobre ser, allí logré lavar. Las glorias de su gran poder, me gozo en el salsar, me gozo en el salsar, me gozo en el salsar. La gloria de su gran poder, me gozo en el salsar. Eterna fuente carmesí, raudal de puro amor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor, el pueblo del Señor, el pueblo del Señor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Sí, es el himno 98, ¿no? Hay una fuente sin igual. El malhechor se convirtió clavado en una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Si nosotros creemos en la obra que Jesucristo ha hecho por nosotros, podemos ser limpios, podemos lavar, ¿no?, nuestro ser mismo. Solamente por la sangre de Jesucristo. Él fue clavado en la cruz y murió por nuestros pecados para darnos la salvación. Por eso, todo aquel que en Él cree, puede recibir la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 474. Himno 474, he decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Al aceptar a Jesucristo en nuestro corazón, todo se hace nuevo, ¿no? Él nos da una nueva vida para poder avanzar, para seguir adelante. Solamente por la sangre de Jesucristo, creyendo, ¿no?, en su sacrificio, que Él ha muerto por nosotros, por nuestros pecados, y nos ha dado la justicia, su amor, nos ha dado la salvación completa, ¿no? Él hizo la obra perfecta por nosotros, dándose así en la cruz al morir por nuestros pecados, y nos ha dado también su santidad. Nos ha hecho justos, santos y perfectos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 1. Himno número 1, Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Señor omnipotente, siempre el labio mío lores te dará. Santo, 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 te adoro reverente, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Santo, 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 en numeroso coro, santos escogidos te adoran sin cesar. De alegría llenos y sus coronas de oro rinden ante el trono y el cristalino mar. Santo, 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 la inmensa muchedumbre de ángeles que cumplen tu santa voluntad. Ante ti se postra, bañada por la lumbre, ante ti que has sido, que eres y serás. Santo, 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 por más que estés velando e imposible sea tu gloria contemplar. Santo, tú eres solo y nada hay en poder perfecto, pureza y caridad. Santo, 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 la gloria de tu nombre vemos en tus obras, en cielo, tierra y mar. Santo, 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 te adora todo hombre, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Amén. Realmente Él es santo, ¿no? Él es justo y Él es perfecto. Este versículo, ¿no? Perdón, la segunda estrofa dice, ¿no? Santo, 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 en numeroso coro, santos escogidos te adoran sin cesar. Solamente los santos pueden adorar a Jesucristo. Solamente los santos pueden adorar a Dios mismo, ¿no? Por eso, Jesucristo al morir por nosotros en la cruz, nos ha hecho justos, santos y perfectos. Creamos eso, ¿no? En la obra de Jesucristo, para así poder agradar a Dios. Realmente ofreciendo al Cordero, ¿no? Jesucristo mismo, el cual murió en la cruz por nosotros, nos dio esa santidad. También así, ¿no? Saludamos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, mediante YouTube, Facebook y los diferentes medios, ¿no? Y también les animamos para que puedan venir y participar en el culto de la iglesia, ¿no? Y unidos los hermanos podemos así compartir y avanzar juntos, porque aquí están los santos escogidos de Dios, ¿no? Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 503. Himno 503, allí no habrá más tribulación. En la mansión do Cristo está, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Será muy triste, muy lejos ir del Salvador, pues morarán ya con los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor encontré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad, y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Confiados en Jesucristo, cualquier problema, cualquier situación, realmente se soluciona, ¿no? Él trabaja y Él avanza, y nosotros vamos detrás predicando su evangelio. Él murió por nosotros en la cruz y nos ha dado la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373. Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sí, es la alabanza 373, buscad primero, dice, ¿no? Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. No solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Pedid, pedid, y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad y la puerta se abrirá. Son tres versículos, ¿no? Muy hermosos que Dios nos permite. También en la alabanza para poder presentar ante Dios, ¿no? Realmente solo por Jesucristo podemos llegar hacia el Padre, por su sangre preciosa, ¿no? Sí, seguimos alabando, vamos a cantar el himno 409. Himno 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre de paz, gozo y su amor. Esto es porque nos llevamos todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor. A Jesús refugio eterno, Dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, destro prueba nos mostró, pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo, en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Muy buenos días, hermanos. Muy buenos días, hermanas. ¿Cómo están? Muy bien. Gracias a Dios, estamos aquí en la iglesia. Y también queremos agradecer a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia y que están siguiendo la transmisión a través de las redes sociales. Esta mañana voy a invitar al hermano Freddy Villagómez, por favor, quien va a pasar a orar. Mientras el hermano va pasando, voy a pedir a los hermanos que tal vez están en la parte de atrás poder ocupar los asientos que aquí adelante están disponibles, hermanos. Adelante, hermano. Oremos, hermanos. Bendito Padre Dios, una vez más, Señor, agradecidos porque tú nos permites también poder llegar a la iglesia, poder también recibir de tu bendición a través de tu palabra, a través de tu siervo también, Señor. Este tiempo también, Señor, tú puedas apresurar los pasos también, Señor, de los hermanos. Tú puedas también, Señor, aún ayudar, Señor, a aquellos que lo necesitan también, Señor. Padre amado, hoy esta mañana también, tú quieres establecer tu palabra en el corazón de cada uno de nosotros. Tú quieres afirmar, Señor, la salvación para cada uno de nosotros también, Señor. Aún, Señor, esta mañana te agradecemos por este nuevo día, por esta nueva oportunidad también, Señor, y la nueva enseñanza que hoy también recibiremos también en este lugar. Así, Señor, te agradecemos y oramos en el nombre de tu Hijo amado Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Y por la gracia de Dios, este tiempo vamos a tener, ¿no?, el servicio aquí dominical. Ya después vamos a ir a otro nuevo lugar, ¿sí?, a tener todas las reuniones. Ustedes han visto, ¿no?, que este lugar ha quedado muy chico, ¿cierto? Cuando hemos tenido el culto especial con el pastor Shin, de verdad, ¿no?, el mismo lugar donde estábamos parece que era pequeño. A mi punto de vista eso era, ¿no? Pero Dios ya, ¿sí?, ya ha mostrado un lugar para nosotros, amén. Oremos a Dios y vamos a invitar también a nuestros familiares, ¿sí? El próximo domingo vamos a tener servicio especial en un lugar que ya se va a mencionar, y también invitemos a los demás hermanos y también coordinemos directamente con los encargados, amén. Entonces, esta mañana, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Siéntense los hermanos ahí? Entonces vamos a invitar al hermano Jorge Parrado primeramente. Adelante, hermano. Buenos días, hermanos y hermanas. Voy a leer un versículo, ¿sí? Y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones, dice, ¿no? Hoy estoy de cumpleaños, ¿sí? Son 18 años que estoy en la Iglesia Buenas Nuevas. Yo estoy agradecido al Señor porque la verdadera felicidad he encontrado aquí, pese que Satanás también ha trabajado en mi vida, ¿no? Muchas veces me ha querido alejar, muchas veces también me ha hecho hablar cosas que no debería decir, pero él siempre está trabajando así, queriéndonos sacar, ¿sí?, de la iglesia. Pero un tiempo muy precioso de que yo no había visitado ninguna otra iglesia, Solamente vine desde de la Iglesia Católica directamente a la Misión Buenas Nuevas, ¿no? Un 26 de mayo del 2006, recibimos el 24 de mayo en la noche, recibimos la visita de la hermana Silvia Duarte, quien vino a compartirnos el Evangelio a través de una situación. Dios y nos estaba buscando, ¿no? Muy, como dicen los siervos, falso es aquel que dice que él busca a Dios, sino Dios nos busca a través de una situación. A través de esa situación, como compañera de oficina en Yacimientos, que era la hermana Silvia con mi esposa, entonces ahí hemos tenido una situación y de esa situación yo he recibido esa visita. Pero a los 2 días he recibido la visita del pastor Leonardo, ¿sí? Con él hemos recibido la salvación y con este versículo donde decía, ¿no? Jorge, nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones. Cuando yo escuché la palabra por primera vez, entonces no estaba de acuerdo, ¿no? El primer día, segundo día también, ya estaba trabajando, ¿no? El Señor. Tercer día, ya ahí recibí la salvación juntamente con mi esposa, ¿no? Por eso este día yo quiero agradecer a Dios por su misericordia, porque para Dios yo no soy nada, ¿sí? Soy polvo del polvo. Muchas veces he querido ayudar al Señor, pero no se puede, no se puede. Si yo no desecho ese pensamiento, difícilmente voy a poder avanzar. Tiempo que me permite confirmar a través de la palabra, a través de la visita del pastor Sim, a través también de recibir siempre la guía del pastor Andrés, de la misionera Luz, puedo confirmar mi salvación, ¿sí? Realmente estoy yo este tiempo agradecido. Es fiesta para mí, porque 18 años han pasado donde hemos recibido muchas cosas dentro del hogar, dentro de mi vida de creencia también, pero siempre ha ocurrido algo en mi corazón, y aquí lo voy a decir, yo siempre he estado orando y pidiendo disculpas a todos los hermanos que tal vez en algún momento de mi boca ha salido algo que no era mío, sino es de Satanás cuando Dios nos abandona por un momento, ¿no? Hay una palabra donde dice, por un breve momento te abandoné, te recogeré con grandes misericordias, dice. Esa palabra es una promesa hermosa que está en mi corazón y que a través de eso, realmente de esa palabra, yo puedo ver que solamente para mí Dios es mi Padre, ¿sí? Y Jesucristo mi Salvador. Por eso sé que Él es Rey de Reyes, ¿no? Muchas veces estoy siempre pidiendo en oración, y ahí como me dio el cargo de tesorero de la misión, entonces yo he podido ver cómo Dios trabaja, ¿sí? Realmente Dios es grande, Dios trabaja, Dios nos ha mostrado muchas veces, a mí me ha mostrado su misericordia. Por eso, a través de recibir su misericordia, recibo la gracia del Señor. Por eso Dios me ha hecho que, como decía pastor hoy en la mañana, decía, si uno no desecha su pensamiento, si uno no desecha su ser, difícilmente puede avanzar y difícilmente puede trabajar por el Señor. Por eso no somos nada, hermanos. Yo les pido, siempre abran su corazón al Evangelio, abran su corazón a que Dios es grande, Dios trabaja. Cualquier situación que tengan, entréguenle al Señor, porque Él ya llevó todo, ¿sí? Si han aprendido a devolverle al Señor la situación, como a mí me pasa, cuando yo recibo una situación, para mí es bendición. Porque si a través de esa situación voy a mirar la situación, difícilmente yo no creo en Dios, ¿sí? ¿Por qué? Porque si Él dice que ha entregado, ha ofrendado a su Hijo para que muera por nosotros, ciertamente Él ha llevado toda nuestra suciedad, toda nuestra inmundicia ha llevado. Y eso está en mi corazón, por eso es que yo reconozco. No digan que yo no tengo problemas, por eso mi esposa es bien bendita, porque todos los días trae problemas de la oficina, ¿no? Todos los días, no es un día que no traiga, ¿no? Llega y, esto ha pasado, pero ¿qué hacemos? Oramos. Y si yo no tuviese la palabra y no escuchara, no leería, entonces yo más me entraría en esa situación. ¿Dónde vamos a estar? Allá hubiésemos estado alejados de la iglesia, pero ahí Dios me permite hablar fuerte con mi esposa, ¿no? Entonces, ¿crees o no crees? Así, tiene que ser así, ¿no? En la vida militar me han enseñado a mí ser bien tajante, ¿no? Como decía alguna vez, yo nunca he querido ser militar, pero Dios había sido, ese es el camino para… No, yo no quería, me han llevado a la fuerza, pero ha utilizado personas, ¿eh? Ha utilizado personas para que sea. Por eso dentro de lo que yo no tenía vocación para ser militar, pero he aprendido a agradecer a Dios lo que Él me ha dado, ¿sí? Por eso es que siempre hemos marcado una vida militar muy casi intachable, ¿no? ¿Por qué? No por mi fuerza, sino porque Dios estaba trabajando y Dios estaba guiando. Por eso yo estoy agradecido esta mañana, hermanos, y comparto mi felicidad de estar 18 años, que sean 18 años más y después que sea eternamente para llegar y estar en la gloria de Dios a través de solamente una cosa muy importante, el creer, nada más. No miren la situación, ¿sí? El que mira la situación sufre, siempre está en mi corazón esa parte, esa palabra que dice Pastor Oxopar, ¿no? El que mira la situación sufre, por eso miren atrás, pero vean de dónde Dios les ha sacado, ¿sí? Eso es lo más importante. Por eso esta mañana yo quería compartir esta felicidad, porque ese mismo día, el 26 de mayo del 2006, juntamente con mi esposa, hemos recibido la salvación, ¿no? A un principio la situación estaba carcomiendo nuestra vida, y entonces cuando mirábamos esa situación, estábamos sufriendo los dos, ¿no? Pero cuando al escuchar, al oír la palabra del Señor, ¿qué hemos reconocido? Que nosotros no somos nada, y esa situación, a través de la muerte de Jesucristo en la cruz, ya está todo llevado, ¿sí? Entonces, hermanos, yo esta mañana realmente, una vez más, les voy a decir, les voy a leer esa palabra. Jorge, nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Si Dios dice nunca más, es nunca más, ¿sí, hermanos? Amén. Amén, muchas gracias. Hemos escuchado testimonio de salvación. Amén. Yo creo que aquí todos tienen su testimonio de salvación, ¿cierto? ¿Quieren contar, hermanos? ¿Quieren expresar o quieren que ese testimonio esté ahí durmiendo en cada uno de ustedes? Glorifiquen, hermanos. Amén. Vamos a invitar a la hermana que nos está visitando. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. La verdad, yo también escuchando el testimonio, ¿no? La verdad yo puedo ver cómo Dios tiene tanta gracia. Es la primera vez que yo llegué a esta iglesia, ¿no? Aunque antes, hace 3 años más o menos yo pasé, buscaba la iglesia, pero a otro lado me había llevado el minibús. Me dijo, sí, conozco, pero me había llevado a otro lado. Así que como yo también, ¿no? Yo radico allá en Buenos Aires, Argentina. Ya muchos años que ya estoy allí, Dios había permitido, ¿no? Que hace como casi 25 años por ahí yo me había ido de aquí, pero yo tenía una vida, ¿no? Así como queriendo buscar la felicidad, ¿no? Así, digamos, por medio de las cosas de este mundo, una vida sin paz, ¿no? Porque nada podía llenar mi corazón. Yo me había separado con mi esposo en aquí ya 10 años, ¿no? Así que en Buenos Aires Dios había permitido que me encuentre con él, pero realmente yo pensaba, ¿no? Que ahora sí él ha debido cambiar, pero aún así Dios no me permitía, ¿no? Esa felicidad. Así que bueno, yo tengo 2 hijos y un día, ¿no? Mi hija había llegado a conocer las academias de allá de Buenos Aires. Así que por medio de ello, mi hija llegó a conocer la iglesia. Está en en Ciudad Evita, por ahí ustedes ya conocen. Entonces mi hija llega un día y muy feliz y muy contenta y me dice, mamá, no sabes lo que es de lindo allá, es un paraíso, mamá, y no sabes que te hablan de la salvación. Y yo no podía comprender esa palabra, ¿no? Salvación. Y bueno, antes sí, de niña mis padres habían ido a la iglesia y a mí me enseñaron siempre, ¿no?, a pedir perdón. Entonces, como yo, bueno, me aparté de vez en cuando, siempre pedía perdón por mis errores, ¿no?, mirando siempre mis malas obras, ¿no? Hoy por hoy puedo decir que era todo mis malas obras. Y vivía, ¿no?, con muchos años así de condena, ¿no? Bueno, de esa manera mi hija me dice, mamá, ya te hablan de la salvación, vamos. Y yo fui la primera vez. Dios permitía situaciones, como decía bien, ¿no? Nosotros no somos quien busca a Dios, sino Dios permite las situaciones porque a través de ello nosotros podemos llegar, porque Él dice que nos amó primero. Así, ¿no? Entonces, yo había llegado allá con una madre que también tenía aflicción acerca de sus hijos, y la verdad que cuando me empezaron a compartir los siervos la palabra, la verdad que yo era tan enemiga de la palabra, no creía. Al contrario, me venía, ¿no?, protestando, ¿no?, que están locos aquí así. Ese era mi corazón, ¿no? No podía, en verdad era tan incrédula, ¿no?, así como dice el agua y el aceite. Y entonces, aparte lo veía tan lejos, porque yo vivo en Capital, y le decía, hija, llegas muy tarde, así siempre mirando la situación. Pero así, mi hija estaba tan encantada, ¿no? Entonces se iba ella sola y a mí me preocupaba. Y creo que eso fue el lazo, ¿no?, de la que, bueno, un día escuchando la palabra, podía ver, ¿no?, cómo Dios, bueno, por medio de una prédica que hizo pastor, ¿no?, que el amor, acerca del amor hablaba, ¿no? Decía que el amor humano es mentiroso, decía. Porque yo vivía siempre con una condenación, porque cuando yo vivía aquí en Bolivia, mi hijo había muerto a los 2 años, y después yo debía decidir separarme, ¿no? Y cuando yo volví con mi esposo en los 10 años, esa condena siempre, ¿no?, estaba persiguiéndome, o sea, la muerte de mi hijo, y siempre lo culpaba a él, ¿no? Porque el hombre te promete muchas cosas, pero en verdad no puede cumplir, ¿no? Como dice, es su propia justicia, ¿no? Se rompe. Entonces yo ahí, cuando hablaba del amor del pastor, yo podía comprender que en nosotros no hay verdad, ¿no? Entonces descansaba mi corazón y la verdad que recibir la salvación fue un proceso, ¿no? Porque como dice también, al instante uno puede ser salvo, ¿no? Pero mi corazón era tan perverso, tan duro, y la verdad que, bueno, por mi hija yo iba, así que bueno, hasta que un día pastor hizo esta prédica acerca del perdón de pecado, como explicaba detalladamente, y ahí, ¿no?, ya podía darme cuenta que mis pensamientos no eran los pensamientos de Dios y que yo estaba viviendo por mi propia justicia, ¿no? Y eso había impactado mi corazón. Yo había llegado, bueno, a la iglesia, digamos, a mediados del 2019, y en el 2020, bueno, ya vino la coronavirus, ¿no?, terriblemente. Mi esposo no iba y bueno, ahí como poco a poco podía comprender y me invitaban también era todo por Zoom. Para mí era tan incómodo porque también había, ¿no?, hermanas que me pinchaban, me decían, escuchá, escuchá, y era realmente incómodo, pero escuchando me di cuenta, ¿no?, que en verdad yo era esa persona que mirando mi condición, yo vivía, ¿no?, por mis malas obras y siempre quería como cambiar, digamos, ¿no?, porque mi esposo me decía, tú no cambias, y si viéndote a ti, yo no quiero ir a la iglesia, porque realmente, obvio, tenemos reacciones en la cual siempre, ¿no?, en mi caso a mí me condenaban, ¿no?, yo decía, ¿por qué? Pero cuando yo comprendí que esa conciencia, ¿no?, de malas obras es la que me acusaban. Cuando yo escuché, ¿no?, acerca de Jacob y de Esaú, que Jacob dice que tenía que mentir para recibir la bendición, ¿no? Y sin embargo, él tenía que escuchar tan solo la voz de su madre, dice. Entonces, él tenía que pisotear, dice, su conciencia, ¿no? Entonces, Le acusaba su conciencia, ¿no? Pero él tenía que negarse y decir que era Esaú. Así que como mentirosos, pero veraces, dice, ¿no? Entonces yo podía descansar mi corazón porque en verdad yo estaba viviendo así. En sí era un proceso, ¿no? Hasta que un día Dios me permitió una palabra que dice en Primera de Corintios, dice, ¿no? Primera de Corintios 6, 9, dice, ¿no sabéis que los injustos no heredarán el reino de Dios? No erréis, ni los fornicarios, ni los idólatras, ni los adulterios, ni los afeminados, ni los que se echan con varones, ni los ladrones, ni los ávaros, ni los borrachos, ni los maldicientes, ni los estafadores heredarán el reino de Dios. Esta palabra como que para mí era un juicio, ¿no? En verdad yo no podía entrar al reino de los cielos por mis obras, ¿no? Porque yo, imposible que pueda, ¿no?, cumplir la ley. Y esto para mí fue un proceso en el cual podía comprender que yo 100%, que solamente era de continuo solamente el mal. Entonces, cuando yo escuchaba esta palabra que dice, ¿no?, el 11, esto erais algunos, mas y habéis sido lavados, y habéis sido santificados, y habéis sido justificados en el nombre del Señor Jesús, en el Espíritu de nuestro Dios. Entonces yo podía descansar en esta palabra y podía ver que solamente por nuestro Señor Jesucristo, ¿no?, que Él ha venido a esta tierra, el único, ¿no?, que ha venido sin pecado y cargó todos mis pecados, ¿no?, por mí, que Él se llevó toda mi enfermedad, todos mis pecados. Y la verdad podía tener una gran alegría. Esto en sí era un proceso en mi corazón. Muchas cosas no entendía. Pastor siempre, alguna vez dijo, pastor, no importa que no entiendan, solo acepten la palabra de Dios. Y era mi pensamiento, ¿no?, que me aturdía, pero escuchando la voz de pastor, yo podía aceptar solamente la palabra de Dios. Y la verdad también fue un proceso en mi familia. Como les digo, mi esposo no quería saber nada de la iglesia. Y un día dijo, pastor, que nosotros tenemos que pedir misericordia, ¿no?, como Bartimeo. En la mayoría, muchas veces las mujeres somos las primeras, ¿no?, en ir a veces. Así, hablando con otras hermanas, veía que ellas, ¿no?, iban primero y que nosotros tenemos que confiar en Dios. Así que yo pedía por mi esposo. Como les digo, en el 2020 llegó la coronavirus allá. Nosotros nos cuidábamos muy bien, teníamos todas las condiciones para estar bien, pero en verdad no era, depende de nosotros, sino depende de Dios. Así que llegó, ¿no?, la corona a mi esposo, a mis hijos. Y cuando escuché esta noticia por medio del médico, mi corazón caía, ¿no?, porque podía ver, ¿no?, que Dios en verdad estaba como quebrantando, ¿no?, mi corazón. Así que bueno, el pastor me decía, ¿no?, que Dios va a sanar. Así que bueno, se lo llevaron a mi esposo en ambulancia. Era tan terrible ese tiempo, ¿no?, ustedes deben saber. Se lo llevaron, apenas escuchaban a alguien que estaba mal, ya venían como robotizados y te sacaban. Así que por medio de eso mi esposo salió. Y en la puerta se despidió de mí y yo no sabía si él va a volver o no, porque era así la situación. Y bueno, yo creí que estaba sana y le di, pastor, me dice, ¿no?, ustedes comparten el mismo baño, yo tenía otra. Yo, no, pastor, yo estoy bien, así yo pensaba, ¿no? Pero no, los síntomas comenzaron al día siguiente a mí, igual. O sea, estuvimos en el hospital, él estaba en la planta de arriba, terapia intensiva, y yo estaba abajo. No, estábamos incomunicados, mi hija nos dijo, mamá, tenés que ir, tenés que ir. Así que yo puedo agradecer a Dios. Quizás yo estaría muerta en este momento, estaría bajo tierra, pero Dios me permitió la vida. Y la verdad fue un proceso. Mi esposo dice, ¿no?, que él entrando al hospital, era tan lleno, había tanta gente. Dice que entraban jovencitos y salían embolsados. Entraba la gente, salían embolsados, y Dios le permitía ver todo eso a mi esposo. Y ese momento él se acordaba, ¿no? Cuando yo le compartía la palabra, él tenía mucho arrepentimiento en su corazón. Y dice que vio un letrero que decía salida. En ese momento él se inspiró en esa palabra y dijo: Señor, tú eres la única salida hoy para mí. Ya comprendí, Señor, si tú me estás llamando de esta manera, Señor, ya comprendí. Dios le dio un hermoso testimonio, donde él se acordó la palabra que dice en Isaías 40:31. Dice: pero los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. Mi esposo se había acordado de esa palabra, ¿no? Y podía sentir mucho arrepentimiento en su corazón. Un día faltaba para que le pongan el tubo. Él podía ver, dice, cómo los médicos los metían, dice, una manguera, ¿no? Sangraban, dice, los volteaban así, y mi esposo estaba tan, me va a tocar a mí en cualquier momento. De hecho que el médico le dijo: mañana usted, pero ya no podía respirar él, de hecho que mañana te toca a ti, tienes que pasar al tubo. Y mi esposo, estábamos incomunicados. Bueno, el pastor pidió oración a la iglesia, la verdad que por la oración del siervo, por la oración de los hermanos, Dios escuchó al justo, ¿no? Como dice la palabra, Dios escucha la oración del justo. Y mi esposo fue librado de esa muerte. Así que salió dentro de un mes del hospital. Yo salí a los 20 días, estábamos incomunicados. Mis hijos hubieran sido huérfanos, ¿no? Pero Dios no lo permitió. Así que bueno, mi esposo me llama. Y lo primero que pregunta a mis hijos: ¿tu mamá está viva? Mi esposo pensó que a mí ya me enterraron así, ¿no? Y yo también no sabía si iba a volver, pero nos hemos comunicado, podíamos agradecer a Dios, y él me dice: Dios está vivo. Escuchar de él esto para mí fue gran gozo, ¿no? Dios está vivo, me dice. Así que después salió humillado, ¿no? Humillado, y desde ese día él se fue a la iglesia. Hoy por hoy estamos juntos, compartiendo, ¿no? Cómo Dios nos ayudó y nos permitió este evangelio. Yo puedo agradecer a Dios que cada vez, ¿no?, me enseña cada cosa nueva. Este tiempo también, estando aquí, mi hermana todavía, mi familia está, ¿no? Nosotros ya hemos apartados ya, ¿verdad? Pero nuestras familias no todos vienen. Y mi hermana me invitaba ayer, me decía: vamos a mirar las fiestas que hay. Pero hoy cantando, ¿no?, esa canción que decía, nosotros ya estamos alejados, ¿no? Ya vivimos en el mundo espiritual, donde somos guiados por el Espíritu, ya no por los deseos de nuestra carne. Y la verdad, Dios ya me sacó. Y no sé, no me daba ese corazón para ir. Y también Dios me permitió enfermarme. Estos 2 días estaba enferma, resfriada, así que no podía decir sí. La verdad también no pensaba hoy venir, pero mi corazón se afligía y decía: ¿cómo puedo llegar a la iglesia? Y así, ¿no? Preguntando, preguntando, y Dios me dio la gracia de llegar aquí, y puedo agradecer a Dios que si bien me dio la vida ahora, es para Él, ¿no? Para la gloria de Él, y también para compartir la palabra, ¿no? Porque solo eso puedo decir, ¿no?, a aquel que está afligido, como yo un día estuve afligida, la paz viene de Dios, de la palabra de Dios, no por otra cosa, ¿no? Confiar en Dios. Así que estoy muy agradecida, hermanos, por estar aquí y por conocer la iglesia. Así que si Dios me permite, bueno, mientras esté aquí, voy a, bueno, que Dios me permita venir, ¿no? Bueno, gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a tener 2 alabanzas. a cargo del grupo Canto de Esperanza, ¿sí? La primera alabanza, Sé Fuerte, y la segunda alabanza, Salmos 8. Entonces, por la gracia de Dios, el grupo también nos está acompañando. Escuchando los testimonios, también Dios nos permite, ¿no?, ver cómo Dios trabaja. Y espero que los hermanos aquí presentes testifiquen su testimonio de salvación. ¿Amén? ¿O se lo quieren guardar? Testifiquen, ¿sí, hermanos? Así, es muy importante esa parte, recordar cómo Jesucristo nos ha dado la vida. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza, mientras se van acomodando. De la misma manera voy a pedir aquí a los hermanos, por favor, aquí adelante aún hay espacios. Si en caso han reservado, por favor, evitemos hacer reservas, ¿sí? Porque al final, ¿no?, los hermanos, esos espacios siguen quedando vacíos, ¿sí, hermanos? Eso, por favor, les voy a pedir. Y también ir apagando nuestros celulares, que es muy importante. Amén. Vamos a dar lugar al grupo Canto de Esperanza. Alabar el santo nombre de nuestro Dios. Un poquito, quizás vamos a demorar los ajustes. Su sentido, siempre habrá un te quiero y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz. Quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Sí, este salmo que yo sé que todos lo conocen, quisiéramos cantar juntamente con todos ustedes, ¿no? Y que no solamente hace frío del cuerpo, sino que también se cierra las gargantas, ¿no es cierto? Entonces vamos a también nosotros calentar, todos juntos. ¿Amén? Sí, vamos a cantar. Sí, muchas gracias. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Sí, por la gracia de Dios, ahora vamos a pasar también, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 192, Sin Cristo no tengo nada, y el himno número 460, Porque Él vive. Entonces, antes de invitar a pastor, juntos, sí, vamos a cantar. Amén, hermanos. Juntamente con el coro vamos a cantar. Y si en caso no han traído sus himnarios, vamos a proyectar la letra y juntos podemos alabar al Señor. De la misma manera, si entre los hermanos, ¿no? Tal vez tiene dificultad al apagar su celular o ponerlo en modo silencio, alrededor están los hermanos de recepción quienes les van a apoyar, ¿sí? Esto es importante, hermanos, especialmente para no causar interrupción durante la prédica. De la misma manera, hermanos, mientras el pastor esté compartiendo, por favor voy a pedir a todos que evitemos movernos. Amén, hermanos. Aún hay aquí espacios disponibles, aquí adelante hay uno, por favor, podemos considerar. No sé si esos dos asientos también aquí están ocupados, están, tal vez, hermanos, podremos rinconar, por favor. Aquí igual hay un espacio disponible en la primera fila. Por favor, hermanos, invitamos a los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar a estos lugares. Adelante con el coro Alegría. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor, batallaré y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por él. Sí, muchas gracias. Agradecemos a Dios por este precioso tiempo. Amén, hermanos. Entonces todos juntos vamos a abrir nuestro corazón y vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Amén. Adelante, pastor. Askiel Kay diapi domingo kajtin jamunku domingo kajtin chamuspa pasanku wakin piensanku kay Servicio de oración nisqa kikin horallapitaj 7 horas chay horasmantapacha. Chanta jueves, viernes tiyan kay guiawan tiyan askha tiyan guías chaykuna paykuna matrimonio ukhupi qosan uyarin pero warmin necesitallanta chay matrimonio ukhupi maqanakunku chay imaynatataj qan guiaspa kanqa wajkunata chayrayku uyarispa kanqanku papasunmantapis mamankumantapis chayrayku uyarisaj kay papasunmanta nispa mana kikillantajchu sonqon chay imaynatataj educanqa wawasnintapis chaypi confundikuspa kanku chay guías kanku chay chay noqanchis alimentaspa sumajta chay wiñay qallarin mana necesitanchu waj alimento wakin especiales alimentación miembro pero uyarispa iglesiamanta chayta jap'aqaspa transmit ajna chay maypicha chay chay guiaspa maymancha tukan chayqa chay jueves diapi chanta viernes diari 7 horasmantapacha tiyan reunión uj guía tiyan encargado chay guía uyarispa chayta tukuy hermanos tukuy problemastaspis solucionakuy atin. Chanta sábados diaspis tiyan reuniones jóvenespata estudiantes adolescentesmanta kay iglesiapi 15 horasmantapacha 5 kama chaykama uyariyta atinkichischu askha reuniones tiyan ichari tiyan sapa diapi kay uj grupo jina chaypi kay wawanchispis familianchistapis invitay atinchis kay paqarinpi Génesis libropi ñawirisunchis 6mantapacha ch'ijllaynin 1mantapacha ñawirisaj hermanos. Ya tukuyta tarinkichis Génesis libropi 1mantapacha ñawirisaj ch'ijllaynin 12kama ñawirisaj. Kasqankunin runas askha mirasqankunin kay jallp'a patapi chanta warmi wawas nacikusqanku chanta rikuspa wawasninta Diostajta kay runaspata manchay k'acha warmis kasqankuta chanta jap'isqanku paykunata chanta Jehová nisqa mana chay espíritu runawan kawsay atinmanchu wiñay wiñaypaj imaraykuchus pay aycha cuerpopi chay kawsayninku paykunajta kanqa 120 watas chay tiempopi kasqa jatun runas kay jallp'a patapi kawsaqkunas chanta chay wawasnin Dios tatajta chay wawasnin runaspata chaywan wawasniyoj kasqanku chanta kasqanku askha runas qhari wawas chanta kay Jehová qhawariytawan allin sajra kawsaypi kay runas kawsasqanku allinpuni karqa chanta piensasqankupis chay sonqonkupi mana as allinchu karqa chanta arrepentikusqa kay Jehová ruwasqanmanta runata sonqonpitaj nanarqa chanta nisqa kay jallp'a patapi kajta kay runasta ruwani chayta ñawpajmanta runamantapacha uywaskama chay p'isqos chay noqa chayta arrepentikuni ruwasqaymanta Noé nisqari jap'iqasqa chay gracianta Dios tatajta chanta chaypi kasqa chay tiempopi mana ni pipis karqachu allin sumaj pero Noé chay tiempopi jap'isqa chay graciata chanta kasqa Noé nisqa Chanta kay jallp'a patapi tukuy imapis pantayasqanku y q'ala pejtu chay problemapi kasqanku. Chanta Dios Tata rikhuytawan kay jallp'a patata asma allin kasqanta chay tukuy aycha cuerpopipis. Chay 12kama ñawrinchis. Chayamuspa kay iglesiaman hermanos uyarinku kay vida de fe nisqamanta. Qankunapis uyarinkichis imaraykutaq kay fe nisqamanta importante kaspa hina kay kawsayninchis mana vida de fe nisqata kawsay fepi nisqata hap'iqanchis kay kawsaypi kanqa enemigo unquykunapis imaraykus mana noqanchis hap'iqay munanchis chay kasqanta. Chayrayku paykunaman hamunku mana tapurispalla pay hamun mana permisotapis mañakunchu. Chayrayku manapis munanchischu pero hamun chay problemas ima mana noqanchispaq hina kawsayninchispaq hina tukuy imas chanta urmaykun chanta tukuy esperanzapis pierdekun. Chay femanta hap'iqaqtin problemapis kaqtin imallapis imapis kachun pero atin karunchayta kay mundopi kasaspapis imataq hamusqa chay unquykunas chay Jesucristo ñawpaqnin Jesucristo fracasasqa Jesucristo des akan inútil mana atinichu ay fracasaspa kani Jesucristo sufrisqachu ajnata mana ni hayk'aq Jesucristo tukuytapis atipasqaña. Chayrayku chay kawsayninchis fepi chay aswan importante. Noqawan qankunawan tiyan diferencia nisqa compartispa correo qankuna mana kawsanaykichista o wakichinkichis allinta chayrayku sientenkichis allin difícil fe kasqanta. Qankuna rikunkichis Dios Tata kawsayniypipis tiyan problemas, situaciones nisqa tukuy imapis hamun. Pero Dios Tata noqawan kaspa q'alitunta chay gracianta quwaspa ajnata nispanayku. Imaraykuchus Dios Tata llank'an hatarichispa rikunchis askha enemigosta pastorpa contranpi askha situación askha pachaj llaqtasmanta kay misionpi. Chanta pastor viajaspa chay waj llaqtasman chanta dirigispa chayta wakichispa imaginakuychis chay hina askha llaqtas chaypipis tiyallantaq problemas pero imaynataq Dios Tata qun gracianta chay tukuy problemata pay noqay qankunama wakichinkichischu mana ordenankichischu nin imatataq mana ruwankichischu mana qankuna ordenankichis chayrayku Dios Tata llank'an hamunkichispas noqaman chayrayku sumaq tiyakuni pero qankunari mas allintachu qankuna chayrayku fracasankichis. Qankuna ukhupi noqa ukhupiwan imata o wakichina nin chay ujmanta pacha kawsayninchispi wakichispa qankunapis llimphuchankichis wasiykichis chay imatataq ruwankichis chay basurata mana sirvin chay cuartopi pampapi kaspa kaqtin o mana allin kaqtin apamun escobata pichanata chaywan pichaspa tantaykun chantari churaykun maymanta churaykun chay wich'una chay basureroman. Qankunapis imallapis chayrayku kaykunasta wakichispa rikuspa churan Chayrayku chay q'alitun basurata churankichis basureroman. Ajnata wakichispa kankichis chayri, ¿entiendeatinkichishchu? Chayrayku pastor explicawayku imaynata wakichinqa pastor niqtinchu mana, pero pastor sumaqta wakichin. Chayrayku enemigo hamun chay, chay tukuy sunquypi wakicharqa chay, imallapis hamun chay sufrichin allintapuni sunquypi sumaq ordenasqa kasan sunquypi chay. Entonces ma kanchu problema. Pero qankuna hamunkichis enemigo hamun, manaña wakichisqachu kasan. Chay ima problemallapis hamun, chayta hap'iqaspa kan, difícil fracasaspa kan, pierdes chanta sufrir qallarin. ¿Entiendeatinkichishchu hermanos? Imaynatas orden wakichinaychista chay basuras basurero sirvinchu. Ajnata wakichispa ari atin wakichiyta allinmanta. Chanta chay sunqunchispipis ajnallatataq wakichinansiyan. Imatataq wakichinansiyan? Achay palabra Dios tataqta. Noqa mana uyarisaqchu chay engañawasqanta saqraqta. Noqa palabra Dios tataqta palabranta creesaq hap'iqaytawan. Entonces Dios tata wakichispa kay sunqunchik ukhupi Dios tata llank'anqa. Ajnata niwayku pastor. Qankunawan noqawan tiyan uj mana kikinchu. Noqa wakichini ordenani, pero qankunari mana ora. Chayrayku ima problemapis tiyan hamun, qankuna aceptankichis. Pero chay pastor mana chay Dios tataqtachu. Dios tataqta chay mana Dios tataqta kan chay. Entonces, aunque manapis sumaqchu kanman, pero kay Dios tataqta kanman chay aceptaspa kanman. Pero mana wakinkuna wakichinkuchu hamullanku iglesiallaman. Uyarinku tukuy sumaq noqa servisaq, noqapis yanapasaq. Chay sunqun allin chayllawanchu uyarin. Pero chay vida chay kawsanamanta allin importante chay fe nej kaqtin noqanchis atinchis wakichiy tukuy imatapis. Chayrayku imaynatataq wakichinanchis tiyan chay basurasta wich'unanchis tiyan basureroman. Chanta kay kawsay vidapi chay fepis kikillantaq uyarispa hamun chay piensaykunas chay mana Dios tataqtachu, mana Dios tataqtachu. Entonces chay pensamiento sumaqpis kanman hina, pero fracasaspa kanqa. Chayrayku ama noqa uyarisaqchu. Pero chanta uyarispa palabranta Dios tataqta manas hina sumaqchu, manas hina allinchu, pero chay Dios tataqta chanta palabran Dios tataqta noqa hap'iqasaq, chayta churasaq kawsayniyman, chayta wakichispa ujmanta ujmanta kawsayniykiman Dios tata llank'anqapuni allinmanta. Chayrayku qankuna uyarinkichis Bibliatapis, Bibliamanta pitaq chay bienaventurado nisqa nin, qunan tiyan nin, hap'iqananpaq nin. Askha piensanku runas bienaventurados kanku picha hap'iqanku achay, pero quspa quspa mana imapis askha puspinawanchik. Chay bienaventurado nisqa chay hap'iqananpaq. Chayrayku kay depende qankunamanta. Uj confiaspa Dios tataq palabranpi chay bienaventurado imata chay pichaqwan hap'iqan achay, mana allinchu kaspa hinan llullas hina chay nispa. Imaynataq chanta bendecisqa kanqa? Aswan kusa hap'iqana chanta. Chanta imaynatataq hap'iqanqa? Mana kapuwanchu nimapis, yarqhaypis tiyapuwan. Hap'iqaspa, hap'iqaspa. Hap'iqananpaq imatataq ruwanan tiyan? Chay bienaventurado qunan nin. Imatataq qunan tiyan? Mana sina chay asallinchu, pero chay palabra dicetataq nin bendecisqa kanankuta. Noqa confiasaj, hap'iqasaj, chanta qospa Dios tata qonqa nin. Dios tataman qospa, servispa ima, Dios tata nin bendicenqa. Chayrayku noqa uj ancianota uyarispa Mexicomanta, uj hermano casarakusqa, hermana iglesiamanta. Mana kapunchu, chay kapusqan warmillan llank'an. Chanta chay hermano hamuspa iglesiaman hap'iqaspa chay salvacionta, chay hermano sirviyta munan, pero mana atinchu imaraykus ma kapunchu warmillan llank'aspa kan. Pero serviy munan mana kanchu, pero imaynatataq serviy atinman? Uj día domingota uyarisqa predicanta pastorpata. Hermanos, uyari tiyay kawsay munankichischu fe nejta. Qampis munankichischu qankunapis kawsayta fe nejta. Ari tukuy hermanospis kawsay munanku chay fe nejta. Qankuna yachanaychis tiyan chay kawsayta fe ukhupi. Chanta qankuna confiaspa Diospi ofrendaspa Dios tatapi, Dios tata qonqachu manachu? Achayta intentaychis nispa chanta pastor Coreapi ruwayku uj cuentata chay $100 nispa ofrenda. Intentaychis uj cuentata ofrendaspa Diosta servispa Dios tataman chay palabra nejta Dios tata qonqachu manachu? Qhepanpi Dios tata qonchu manachu? Mana qonqa chay, entonces ama qoychischu nispa. Qankuna intentaychis Dios tata qonqachus manachus. Chanta chay hermano chay predicata uyarisqa. Noqapis experimentay munani chay kawsay fe nejta. Mana noqa salvallachu kani, noqa hermano kani iglesiamanta, noqapis rikhuy munani Dios tata noqaj kawsayniypi llank'anchis manachus. Chayta uyarispa chanta chay predicata qosaj nispa. Chanta intentay chay cuentapi nispa. Chanta uyarispa chay hermano noqapis entonces intentasaj uj cuentata nispa. Pero pay ma llank'anchu, kapuy atinmanchu chay qolqe mana. Chanta mañaspa Dios tatamanta chaymanpacha chaypitaq Dios tata permitisqa chanta Dios tata qosqa tiempo pasaqtin Dios tata qosqa $100 chanta ofrendasqa uj cuentata $100. Chanta suyaspa ichari chay predicanta pastorpata Dios tata kutichisqa astawan qosqa nin. Chayqanmantapuni kay kawsayniypi ma kapuwarqachu, pero uyarispa kay predicata noqa intentarqani nispa nisqa. Noqapis munani rikhuyta chay obranta Dios tataqta. Dios tata llank'anchis mana chayta qhawarispa Dios tata riqwan. Chayrayku Dios tata llank'aytapuni munan noqawan chanta wataqmanta mañaspa chanta ofrendaspaña chanta Dios tata qonchu manachu? Dios tata qonchu manachu hermanos? Chay hermano hap'iqasqa wataqmanta. Chayrayku uj día nin mana tiyapuwanchu. Warminpata kasqa nin uj tienda. Chay qosan mana llank'anchu, mana profesionpis kapun, chanta pichallan chay tiendanpi warminpata chayatapis yanapaspa wasipi ajinata kawsasarqa. Chanta sueran wajasqa, yernuy hamuy, mana noqa qhaway atinichu imaynatataq qosan chay wawaypata ajinata pobrepi jina kawsan riqhinichu. Paywan imaynatataq warmi wawawan kawsanqa chay qosan nispa, allin miseriapi kawsasan chayrayku hamuy nisqa. Chanta uj qolqeta qosqa, chanta kaywan imatapis ruway mañariskayki nispa nisqa, mañarisayki chay ganaytawan llank'aspa chanta kutichiwanki noqaman nispa nisqa. Chay hermano chanta rikuspa pitaq mañay munanman mana interesniyuq chanta chay hermano hap'aqasqa Dios tata kicharisan kay kawsayniypi nispa. Chay qolqewan chanta imatata ruwasqa panaderiata kicharisqa nin, panaderiata. Chanta chay panaderia kichariytawan chanta Dios tata yanapasqa, yanapaspa chanta chay panaderia hatun kasqa. Chanta qolqeta hap'iyta uj día sueray parlay munani qanwan nispa, ari parlanachis. Chanta uj bolsata qolqeta haywapusqa. Ya kutichipusqayki nispa. Chanta sueran rikuqtin sumaqtachu hina llank'asan nispa. Chanta sueran manchay kusisqa kasarqa. Qolqemantachu kutichisqanmantachu kusisqa karqa, ari chaymantas, pero yernon ganasasqa. Entonces wawaypis kusisqa kanqa nispa pay sueran manchay kusikuyniyuq kasqa. Chanta chay bolsa chay qolqeta chanta wataqmanta saqellasqataq, mana hap'aqasaqchu nispa. Ñawpaqmantapacha noqa piensarqani hap'iqayta nispa. Ama ni pimanpis parlaychu, pero tal vez noqa mana parlarqanichu qosqaykichu chay, entonces malgastanki nispa. Chayrayku mana qorqayki, mana nerqaykichu, pero qankunapaq kay nispa entregasqa chay qolqeta. Chanta uj cuentata hap'ispa imaynatataq Dios tata kutichiwan ujpi, iskaypi, kinsapi, chunkapi, chanta chay kawsayninpi. Chanta kunanqa rikuspa chay ancianota, chay página web nisqata tiyapun askha panaderias uj, iskay, kinsa, tawa, phisqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun, chunka iskayniyuq tiyapun askha sucursales tiyapun kunan gerente nisqa, allin hatun empresario. Chanta Dios tata llank'asqa. Noqanchis uyarinchis chay palabrata, hermanos. Imaynatataq nin bienaventurado nin qonanchis hap'iqananchista, pero pitaq chayta creenqa, pitaq aceptanqa chay piensasqayman hina chocawan. Imaynatataq noqa qoyman, mejor hap'iqanay tiyan kawsayniy ajinata kanan tiyan confiaspa chanta palabranpi Dios tataqta fracasasaq kawsayniypi. Ajinata askhas piensanku ajinamanta. Chanta paykunaq munasqankuman hina paykuna kawsanku. Kay paqarinpi ñawrinchis Génesis 6 Dios tata qhawarisqa corrompikusqankuña kay runas. Dios tata chanta decidisqa phiriyta juiciota qoyta tukuy runasman. Imaraykutaq Dios tata ajinata decidisqa? A ver, qhawarisunchis chayri. Kay t'aqaynin 6tapi ch'ikllaynin ujpi chay runas askha mirasqanku nin kay jallp'a patapi. Chanta nacikuspa kasqa wawas, chanta askha kaspa chay wawas chay prosperaspa chaypi nacikusqanku nin chay wawasnin chay runaspata. Chanta chay wawasnin Dios tatajta rikuspa chay wawasnin chay runaspata nacikusqanku allin k'acha kasqanku. Entonces paykuna hap'iytawan paykunamanta chijllaytawan chanta chaypi nacikusqanku chay k'acha wawas, warmi wawas. Chayrayku Dios tata imatataq ruwasqanku qhawarispa chay wawasninta chay imatataq ruwasqanku hap'isqanku casarakusqanku ujcha. Chayrayku noqanchis ñawirispa Bibliata Dios tata Dios tataman mana gustanchu nin este kay libro de Génesis pipis ñawirispa hermanos Dios tata este ruwasqa kay k'anchayta chanta t'aqasqa chay k'anchaytawan tutatawan ñawpaqpi kasqa pejtusqa hina chanta Dios tata separa t'aqasqa chay k'anchaymanta chay laqhata chanta dividisqa uj iskay gruposta chay yaku ñawpaqmanta chanta ñawpaqpi kasasqa nin pejtusqa chanta nisqa ch'aki kachun chay chanta dividisqanku nin chayta chanta ñawpaqpi mezclasqa kasqa nin chay chanta kay wawasnin chay wawasnin pitataq hap'isqanku Dios tata mana gustanchu chay pejtusqa kasqanta chay qhaway atinchis tal vez Levítico 18-niyuqpi 9-niyuqpi Levítico 19-niyuqpi chay chijllaynin 19-niyuqllapitaq. A ver, noqa ñawirisaq chay estatutosniyta waqaychanki chay qampata mana churankichu chay vestidosta chaymi mezclaspa chay kay Bibliapipis Dios tata explicawanchis mana gustanchu Dios tatata nin chayrayku kay paqarinpi kay wawasnin chay runaspata hap'isqanku chay chay ukhupitaq nacikusqanku chay gigantes nisqa chay inteligentes kaspa chayanta allin k'acha nacikusqanku ichari allinpis kanman hina chay pero contranpi Dios tataq contranpi chayrayku Dios tata destruy munasqa tukuy runasta chay chaypi kawsaqkunata kikillantaq hermanos iglesiaman hamuspa hamuqtin tukuy hermanos wakin hamunkupis uyarinkupis palabrata pero sirvispa kay palabrata kay pero kay iglesia ukhupi kaspa necesitan pitaq hap'iqaspa kan chay salvacionta ñawpaqpi tukuy kanku kikin uyarispa kapunpis kan chay alabaspa iglesia verdadero kaspa distinguispa imaynataq distinganqa pipis salvo kasqanta ichari chay yawarnin Jesucristo niqta chay fe niqta Jesucristo niqta chay hap'iqasqanku chaypi chay hermanos imatataq entiendesqanku salvos kaspa manaraq entiendesqankuchu tiyapun chay condenación chay huchamanta mana entiende atisqanku chanta sumaqta entiendespa chay hermanos compartispa chaypi palabranta Dios tataqta Atinku yachaqayta, pero ma entiendespa chay salvacionta compartispa Jesucristo naqta pichasqaña tukuy huchanchista, noqanchis salvoña kasqanchis, noqanchis hap'iqanchis chay salvacionta, chanta ni noqanchis ninanchis tiyan, chanta ujpi kaspa qankuna rikhatinkichis chay Génesis libropi pimanta faltan chay entiendenan kay salvacionta. Entonces necesitan echar hermanos, hermanos salvos, manaraj as allintachu entiendesqanku echari. Kunan diapi hermanos, askha iglesias tia hamullanku kay hermanos iglesiaman echari, mana kayta parlankuchu. Qankunapis hermanos sonqoykichis mana kanchu huchachay, entonces qankunapi aceptanchu manachu hermanos chay sonqoykichis ma aceptankichischu parlaspa sutinmanta hap'iqanaychis tiyan salvacionta predicaspa compartispa chay palabranta Dios tataqta, pero kunan diapi mana askhas ruwankuchu, hamullanku hermanos ofrendaspa servispa chanta diezmaspa haya suficiente tukuy kanku hermanos, chayrayku kanku wawasnin Dios tataqta, chayrayku ñawrispa kay Bibliata mana tukuychu kanku wawasnin Dios tataqta, chayrayku chay Dios tata ruwasqanpacha separasqa chay k'anchaytawan tutatawan t'aqasqa, chay yakutapis patapi kajkunata urapi kajkunata chay hatuchis kajkunatapis. Chayrayku iglesiaman hamunku askha runas hamunkupis, pero necesitan kita ovejasta, pero kanku cabras, pero ovejas kanku bendecisqa chay Jesucristo naqta bendición hap'isqanku, pero cabrasri manaraj entiendenkuchu, seguillapuni huchayuq kanku, ari noqa kani huchasapa, imaraykutaq noqa llullakusani, noqamanta askha tukuy imaspis lluqsin nispa, pero ma atinkuchu creeyta allinta chaypi chay iglesiaspi distinguispa chayta entiendespa kay palabranta Dios tataqta kay kay vida de fe nisqa mana dificilchu nin, wakichinalla nin ujmanta ujmanta nin chay Dios tataqta chay manapis as allinchu kaspa hina, pero Dios tataqta entonces aceptaspa chayta Dios tata llank'anqa, pero kay noqaypata chay as entonces ma chay Dios tataqta chay sumapis kanman hina, pero Dios tata chaypi ma llank'anchu, chayrayku wich'unan tiyan chay basureroman mana llank'anqachu chay kawsaypi, chayrayku ujmanta ujmanta ordenanqa ujta uyarispa chay fue nisqa allin sumaq k'acha nin ordenana hina nin uj cuartotapis llimphuchasunman hina nin, imaynatachu uj mana yachanchu qhawariyta chay warminpata, chayrayku mana sumaq yachanchu kay imatachus niy munan warmi chay pi warmillatapis uyarillanqa, chayrayku mana distinguin chay chay parlaynin warmipata nispa, pero mana wakin yachankuchu chay chayta chay, entonces imataq kanqa hermanos, ima piqtapis warmi parlayuqtin uyarillanqa, chayta uyarispa chanta chay warmita chay chay warmi chay qhariqta kawsaynin allinchu kanqa hermanos, sufrenqa qosan kaspa uyarinan tiyan, sumaqta cuenta qukunan tiyan kay fuepipis kikillanta achay Dios tataqta Dios tata yanapanqa Dios tata vencenqa achay Dios tataq parlaynin, pero chay piensasqankunan allin sumaq kaspinan, pero mana Dios tataqtachu imataq kanqa tukuytapis phirinqa, chayrayku uj sumaq runa uyarispa chay parlayninta warmiqta Chay qhari uyarispa fracasanqa. Fracasanqa. Kay kawsayninchis creenciapipis kikillantaj kunanmantapacha hermanos uyarispa kay paqarinpi imataq chay vida kawsay fue nisqamanta distinguinanchis mayqenta Dios tata ladomanta mayqenta Satanás ukhumanta hamuspa kan. Chayrayku huerto de Edenpi Dios tata chanta Dios tata nisqa Adán mayk'ajcha mikhunki chay chay hach'amanta poqoyninta chay qan wañunki ma uyarinki chay. Chayrayku pay sumaq kusikuyniyuq kawsakuq Adán. Chanta pay tukuy jefes kasqanku encargados kasqanku chay líderes, pero saqra imaynatataq qallaykuspa engañarqa ma wañunkichu qan kanki Dios tata hina. Chayrayku menospreciaspa wich'aspa palabranta Dios tataqta pay aceptaspa chay parlasqanta chay katarejta chanta chay huchamanta tukuy runaspis kikillantaq Adán hina. Chay uyarispa uyarinanta Dios tataq parlayninta chay parlayta uyarin chay parlayninta allinpis kanman hina allin cosapis kanman hina chay parlaynin chay katarejta chanta huchalliytawan Adanwan Evawan paykuna kasqanku ujlla saqrawan. Chayrayku pitaq dirigen chay kawsayta allinpis kanman hina allin sumaqta llank'an imaynatataq kawsay atin chanta allin kusikuna mama kawsaychu ajinata chanta disfrutaspa chayta ajinata chay kusa kanman nispa allinpis kusa kanman hina pero uyarispa chay parlayninta Satanás saqraqta chay aycha cuerpoman hina uyarispa chanta kawsayninchis imatataq apan imata Efesiospi ñawarisunchis chaypi lluqsimuspa kan Efesios iskaypi kay Efesios iskaypi ñawarisunchis chay ujpi pay qusqa kawsayta nuqanchisman nuqanchis wañusqa kasaqtinchis chay delituspi chay nuqanchis wañusqa kasqanchis piensasqanchisman hina nuqanchis yanapawasunman hina nuqanchisman yanapawanchis sumaqtapas hina pero chanta wañusqa kasasqa imaynapi chay delitos ukhupi ajinata saqra engañasqa Adanta ajinata fracasachispa pay tiyachisqa kawsachisqa sufrimientopi chay qankuna kawsasqankichis kay corriente kay mundo ukhupi kay espíritu operaspa kan chay chay wawasnin chay desobediencia chaypi nin espíritus inmundos imaynatataq guiaspa kawanchis nuqanchista imaynatacha munasqanchisman hina kawsaymunanchis qanman gustasunki allinpis kanman hina trabajaspa llank'aspa kapusa título honores ari cosa kanman ari tiyapun tukuy imapis tiyapun aceptan chaypi chay kawsay wañusqa tukuy nuqanchispi kawsanchis chay voluntadnin aycha cuerpopi yachankichis sumaqta Saqraman imataq gustan noqanchismanta chay aycha cuerpopi kawsaqtinchis. Chanta imataq chanta último chay piensasqanchis. Tukuytapis piensanchis, pero kay Bibliapi imanintaq chay saqraqta nin. Yachan imatachus qan munas, imatachus kay aycha cuerpopi munasqanchis chanta qospa qankuna aceptenchis chaypitaq destruyen chayta. Chayrayku kaypi ñawrispa imaynatataq Adanwan Evawan aceptasqanku chaymanta pacha saqespa parlayninta Dios tataqta mana kamachiyta kasuspa chayta uyarispa chay saqraq parlayninta askha tiempota ajnata pay kawsasqa ima kawsaypitaq pay costumbrakusqa uyarispa pitataq uyarispa chay saqraq parlasqanta chay aycha cuerpo imatachá nisqanta chay aycha cuerpopi kawsayta chay voluntadninta chay aycha cuerpomanta chay piensasqanchista chanta chay kawsayta apaspa kay kawsayninchispi mana kanchu chay kusikuy. Génesis libropi nin tukuy kay hallp'api ch'usaq kaspa nin desordenado noqanchis munasqanchisman hina tiya kawsaspa ima munayninchista ruwaspa kawsaspa chay noqanchis kawsayninchispa hina imaraykutaq chay tinieblas ukhupi chay desorden ukhupi chayta noqanchis ruwaspa kanchis imaraykutaq ruwasqanchis chayta chay tinieblasmanta parlasanchis noqanchis tukuy noqanchismanta chayta parlasan ya kay Adanwan Evawan saqepusqaña uyariyta parlayninta Dios tataqta chanta askha tiempota paykuna uyarisqanku saqraq parlayninta chay munasqanchisman hina kay aycha cuerpoman hina ajinata chanta apasqanku askha runasta chay kawsay askha runas chawsanku chanta chay problemas niqta noqanchis llank'aspa ma askhatapis ganaspa pero mana chay kusikuyta qowanchischu sino mask'aspa Dios tatata tarinchis imata chayqanmanta chay kusikuyta taripanchis Dios tatanchista chay kutinanchis tiyan Dios tataman uyarispa parlayninta Dios tataqta Dios tata qon chay kusikuyta Dios tata qon chay kusikuyta chay antarinakuspa Dios tatawan achay allin sumaq noqa confiasaq Dios tatapi uyarispa Señor Jesucristopi pay chaypi kutimuspa kan chaypi rikuspa obranta Dios tataqta parlanchis askha tiempopi costumbrakuspa kanchis ima kawsaytataq costumbrakunchis ima parlaytataq uyarinchis noqanchis kikin chay saqramanta hamusqanmanta chay imata chay aycha cuerpo munan chayman hina chay pensamientosninchisman hina chayrayku hermano salvaciontapis hap'inku kunan noqa entiendeni chanta pay tukuypis chanta hap'aqaytawan salvacionta hamuspa iglesiaman hamunpis iglesiaman uyarispa palabrata chanta uyarispa palabranta Dios tataqta chocan mana sinajnachu kanman achayta costumbrakusqanchis chay kawsay ujpi uyarinchis askha tiempo uyarinchis ima kawsaytatas apanchis chayrayku uyarispa palabranta Dios tataqta difícil Mana noqanchis aceptar atinchis facilituta. Imaynataq parlanchis? Sumaq bienaventurado nisqa chaykuna hap'iqanamanta qankuna aceptar atinchis hermanos. Imaynataq chay kanman bienaventurado quna nispa. Señorpaq chanta kawsayniykunan ama allinchu chay kawsay apana. Chay hermanos, chay noqapaq chay costumbrasqa chay sacrificaspa chay kawsay chaytawan chay kawsay allin sumaq nispa. Aceptaspa palabrata Diostataq bienaventurado qunanchis nin hap'iqananchista. Chay noqa qhawarisqayman hina manapis asa allinchu kanman. Chayrayku nin bienaventurados noqa uyarispa noqa palabranta Diostataqta. Chayrayku Dios tata qunqa kay runapi. Imaynatataq uyarinchis hermanosta noqapis uyarini. Makap trabajo pay warminpata tiendallanpi pay pichaq nin. Noqapis munani serviyta pero mana capacidad ni kapuwanchu. Entonces runa hamuspa qusanman llank'an chay imapitaq chay llimphuchaspa mana tiendaypi imatataq ruwanki imatawan cliente hamun chay chaya yanapani. Chay hermano qusan kaspa kaporqa p'inqakuy chantapis qhawayninta qhawarispa kawsayninta Diosata mallank'anchik. Pero uj día uyarispa uj predicata domingo pichasqasqa chay tiendata chanta chay predica Diosata munan llank'ayta kawsayniypaqpis munanki chhap'aqayta faynaykita entonces kunan diamanta ajnata ruwaychis nispa nisqa. Noqapis Diosata kawsayniypi llank'atin. Manapis qulqi kapuwanchik imaynatataq noqa Diosata llank'asaq nispa chocasqa nin. Chanta uyarispa palabrata Diosata imaraykutaq maqwanchik. Entonces huch'uy Diosatata mana gracias hermano mañasqa Diosata imana kapuwanchik dólares cuentaypi pero quwaqtiyki noqa ahorrasaq chanta uj día ahorrasqa 100 dolaresta noqa qusaqchik. Noqa necesitaniraq ropa necesitani hogarniypi necesitani askha tiempopi mana qulqi kaparqachu chanta imatataq noqa necesitani chay hermano predica noqapis hap'aqasaq intentasaq nispa decidisqa. Chayrayku capitalta qusqa nin suera chaywantaq huk tienda kicharispa chanta chay guiata hap'iqaspa chaypi Diostata llank'asqa hatunmanta nin. Chanta kunan anciano kaspa iglesiamanta May mancha pastor viajan, predican chayman acompañaspa kan. Chay económico qolqemantapis Dios tata bendecispa chay hermanota kawsayninta pay rikuyatin. Hermanos, noqanchispis ujmanta uj qhawananchis tiyan, wakichinanchis tiyan kawsayninchispi mana ñawpajmantapachachu, huch'uymantapacha ujmanta ujmanta wakichinanchis tiyan. Hermanos, kay iglesiaman hamuspa kapuwanraj dudasniychej, kaypi ninku tukuy kanku hermanos justos, mana kanchu hucha, pero kapunraj juk duda mana creatinchu, imaraykus llullakuspa sigue maldad ruwasan, entonces noqa kani justo nispa. Pero ujmantapacha o noqanchis wakichinanchis tiyan salvacionta mana jap'inajtin huchayoj kaspa faltan mana salvacionta jap'inchej imaynatataj Diosta llank'anqa kay runapi. Chayrayku hamuspa iglesiaman yachanan tiyan, imatataj yachanan tiyan, jap'iqana tiyan salvacionta. Imaynatataj jap'iqananchis tiyan salvacionta entonces, imaynataj kanman? Chanta salvación chay kaypi ninmi kay wawasnin Diostatajta jap'isqankuni wawasninta runaspata Diostataman chay mana gustasqachu, chanta nacikusqanku chay gigante, chanta huchallispa kaspa kawsaspa ajinata imaraykus karqanku inteligentes gigantes jatuchis, mana necesitankuchu paykuna confiayta Diostataman, paykuna mana chimpaykuy atispa jinankuchu Diostataman, chay jap'iqaspa chay deseota chay aycha cuerpomanta chay ajinata kawsaspa chanta hamusqa chay kaypi qhawarisunchis. Noé jap'iqasqa nin chay graciata. Chanta chay ñawrisunchis uj iskay kinsa kay generaciones nin kay justo kasqa nin generaciones ninpi chanta Dios tata kay Noé kasqa nin mana huchayojchu kasqa nin. Mana kanchu ni uj manchapis ni uj pantayninpis, pero pay Dios tatawan puriynin kasqa. Chay justo kasqa. Chayrayku Dios tata chay cheqanchu Dios Tata rikusqa nin chay huchayuq kaq huchallisqanku nin kay runas tukuy piensasqanninkupis chay malla lluqsisqa nin Dios Tata rikusqa nin tukuy runasta kay jallp'a patapi rikusqa Dios Tata imaynatachus kawsasqankuta chay maldad ukhullapi huchallapi hucha ukhullapi sapa ratupis chay piensasqanpis tukuy saqra piensasqanpis chaypi mana munankuchu chay chaypis congregación chaypis mal saqrachu chay mana allinchu kanman grupo Esperanza Canto de Esperanza kay paqarinpi takin chay chaypis saqra manachu allin kanman pero Bibliapi manintaq noqanchikpis sunquyman sunqunchikmanta saqra cosas lluqsin saqra engañaspa karqa askha tiempopi chay uyarispa chanta sunqunchikpi kay Bibliapi chay palabrata chay mana kay Bibliapi aceptay munankuchu ay imatataq ñuqamanta lluqsinman ajina saqra chanta imataq lluqsin sumaq sunqu manaña aceptay munanchu makikiñachu ujinata tukuy ñawirispa kay Bibliata tukuy ñuqanchispata saqra cosasmi lluqsin kay Caín nisqa pay creyente confía en Diospi ofrendan Diosatapi imaynatata ofrendan llank'an tukuy sunqunta chay ofrenda mas allinchu kaspa hinan pero imarayku Diosata chay ofrendata Cainpata mana munarqachu ch'ichi karqa chayrayku chay falso nin hermanos tal vez matrimonios ukhupi casarakunku chanta chay anillo nisqa allin karu chayrayku chay matrimonio ukhupi mana ancha pareps chay casarikuqtinqa allinpis kanman hina pero tiempo pasaqtin imataq pasan chay anillota oxidakuy qallarin falsochu kay Bibliapipis explicawanchis chanta kay problemas hamuqtin lluqsin imataq lluqsin falso chay munakuypis kanman hina chanta chay munakuynin seguillapunichu cambian chanta chay anillo hina mana kanchu uj original hina pero saqra engañen sumaq confian confiaspa allinta ruwasani nispa servispa allinta pero Dios tata yacharqa imatataq yacharqa Mana allinchu kasqanta. Ch'ichi chanta permitisqa, imatataq permitisqa? Wañuchinanta hermanonta. Dios tata poderniyuq karqa yachaspa mana atarqachu. Pay munarqa p'akiyta chanta paypis atarqa atinmanchu ruwayta manachu. Pero Dios tata aswan importante Caín servisan ay mas allinchu kay Caín asma allinchu allin ch'ichi pay asesinaspa ch'ichi kaspa maldito saqra chayrayku uj día kapusqa phiñakuynin imaraykutaq risunchis nispa chanta hermanon chanta manapis pasanman karqa nima jina nin hipócrita jina ch'ichi kaspa ajinata churaspa chanta rispa iglesiaman Dios tata bendecisqa alabaspa Dios tatata predicaspa manapis nima ruwanmanchu karqa jina ajina kasqa Dios tata ma aceptasqachu chayta hermanos Dios tata chanta permitisqa Caín wañuchinanta saqrapis mana jinachu kanan karqa kawsayninchispipis kikillantaq hermanos imaraykutaq kan ma jinachu kanan karqa piensay allin kasqanta servisani sumaqta chayrayku reclamasani chay Dios tata pay wañuchiwan pay Dios tata qan pero qan yachankichu hermanoy Caín imataq ajina kanman ni pipis Dios tata yachanchu manachu yachan qan kanki asesina qan kanki huchasapa qan kanki ch'ichi ajinata mana chay ajina chaqanmanta Dios tatay nuqa wañunay tiyan wañunay atikun chanta Caín imatataq reconocesqa ch'ichi kani allin digno kani wañunanta chay graciata ima Dios tata qowanqa nin chay chayrayku chay runas wakin kanku saqras pillapis uyariwanki nuqata chay ch'ichi kay Caín pillapis imatapis niwaqtin nuqa aceptasaq sonqon imaynataq pasan Cainpata urapi nuqa Dios tata aceptawanqa ofrendayta pipis payta servispa Paqarinpis noqanchispis kikillanta Dios tataq ñawpaqninpi pitaq gracianta allinyayati hap'iyati. Imaynapitaq hap'iqay atin chay graciata Diospatajta? Hermano. Chanta Noé pay graciata taripasqa Diosata ñawpaqnin pay sirvin sumajta congregaspa sumajta iglesiaman chayraykuchu graciata hap'isqa mana hinachu chari kaypi ñanchis Diostata rikusqa nin runasta chay maldad ukhupi kasqan tukuy piensasqasninpi sajra kasqan chay tiyapun nin sunqunkupi runaspata kay Bibliapi manapis qhawaqchu kasan pero Noé kasqa allin ch'ichi sunquyuq chayrayku mana nuqa atinichu hap'iqayta graciata nuqa kani wañunallay atikun nispa chanta graciallanta Diostatajta suyasqa chanta Noé graciata ari hap'iqasqa Diostatamanta chay allin sumaq ichari hap'iqaspa chay gracianta askha kutita uyarinchik Noé paylla reconocisqa pichus kasqanta chaypi Dios tata gracianta qusqa chanta hap'iqaytawan chay graciata chay imaynatataq Dios Noé lluqsin huk runa justo nin chiqan nin purisqa Dios tatawan pitaq justo ni uj kutitapis llullakunchu ni uj kutitapis juchallinchu tukuy mandamientostapis junt'anman atinman pero nuqanchis ma atinchikchu junt'ayta anchari imaynatataq justo kanankuta kanman pay kikinmanta mana atinchu nin mana imatapis ruwasqachu nin Jesucristo wañusqa nin huchanmanta chay yawarninta hich'asqa Señor Jesucristo chay yawarwantaq chaywan pichasqa huchasninta q'alitunta chanta chay yawar Jesucristowan chay Bibliapi explicaspaqa imaynatataq nuqanchis huchanchista pichay atinchis Bibliapi nin imaynatataq nuqanchis q'alitunchis nuqanchis pichay atinchis huchanchista chay yawarnin Jesucristo niqta maypitaq lluqsin chay Bibliapi Levítico libropi nin Levítico 17 nin chay taripasqanku nin imaynatataq perdonay atin huchanchista imaynapitaq Bibliata explicaspa kan hermanos yawarnin niqta pillapis wañunan tiyan huchanchis niqta chayrayku Jesucristo wañusqa huchanchis niqta chayrayku Noé chayta hap'iqasqa allin ch'ichi kasqa allin maldadniyuq kasqa pero pay hap'iqasqa chay graciata nuqa kikinmanta ma atinichu huchayta pichayta nuqa niqta nuqa kikinmanta Chaypi graciata hap'isqa chayrayku Jesucristo hamusqa chanta yawarninta hich'aspa cruzpi chay huchanchismanta pillapis wañunan tiyan yawarninta hich'aspa chayrayku Jesucristo wañusqa kay paqarinpi tukuy hermanos creespa Jesucristopi hap'aqaspa chay gracianta Jesucristota salvos kanchis nin chayrayku Noé runa justo nisqa imaraykus ni huchatapis ruwasqachu allintapuni pantayusqanku ichari Noé ni ujtapis huchallisqachu mana chayrayku salvan mana chayraykuchu Noé karqa hinachu karqa Noé Noé reconocesqa ni hayk'aq pay kikinmanta llimphu kay atinmanchu chayrayku Jesucristo nisqa chay gracianta hap'aqasqa chanta chiqamanta qankuna perfectoschu kanchis hermanos chiqamantachu kankichis wakinkuna ari fe nejta llimphu pero qhawarikuspa qankunata chiqamantachu mana mana perfectochu ichari chanta maqanakuspa matrimoniowan chanta iglesiaman niraj hamuspa chanta phiñanakuspapas imapas hamunkichis chanta uyarispa palabrata chiqamantachu perfectochu kankichis ari fe nejta ari kikillantaq wakin piensanku imaynachus perfecto kanankuta mana lluqsinanchis tiyan malas cosas noqamanta saqra cosas mana lluqsinanchis tiyan nispa chanta lluqsillanpunichis chay ch'ichi cosas pero chay yawarnin Jesucristota revistiwasqanchis pakaywasqanchis chayrayku noqanchis confiaspa Señor Jesucristopi Jesucristo mayllawasqanchis chiqamanta chay fe nejta creenanchis tiyan Señor Jesucristopi chayrayku Noepis ajinata hap'aqasqa chay graciata chanta purisqa tukuy noqamanta lluqsin mana chiqamantachu chay piensasqan noqamanta mana chiqamantachu mana chay Diostamantachu noqa saqra kani ichari noqamanta lluqsillanpuni sapa kuti chay saqra kawsaykunas chanta pay kikinmanta hap'aqasqa pay palabranta Diostataqta chayrayku Diostata purisqa Diostata hermanos munayninchis kawsayta ajinata Noé hina pay purisqa Diostatawan chay kawsaytachu munanchis apayta hermanos amén ichari ari Noé hap'aqasqa chay graciata ñawpaqnin ñawisninpaq Diostatapaq chayrayku Noé hap'aqasqa chay gracianta Diostataqta ima graciatataq ima graciata hermanos noqa kikinmanta atinichu noqaqta ma capacidadniy tiyan chay tukuyta chay huchata pampachanaypaq chayrayku necesitani Jesucristota chanta hap'aqaspa chay graciata Jesucristomanta kawsayninchispis justo chiqan justo perfecto chanta purispa Diostatawan chay kawsayta bendecisqa kawsananchispaq kaykama tukuyninchis mañakusunraq chanta anuncios qusqa Dios tatay kay paqarinpi uyarispa kayku Génesis 6tapi kay ñawrispa kay runaspata kay wawasnin Dios tataqta hap'isqanku chay runaspata wawasninta imaraykus k'acha kasqanku chay warmi wawas chaypitaq Dios tata phiñakusqa imaraykus pejkusqanku chayrayku Dios tata chhiqnikun mana gustanchu chay kay iglesiaspi askha runas congregakuspa kan creespa ari Jesucristo pichan tukuy huchayta nimatapis noqa ruwanichu Noqa wañuyllaman ripunay karqa, pero qan misericordiayki tiempo chay graciata jap'iqaspa confiaspa chay wañusqanta Señor Jesucristo pichawasqanta tukuy juchasniyta noqa kani justo perfecto nisqa wawan Dios Tatajta chanta manapis entiendejtin alabaspalla chanta sirvispa kay iglesiapi qhatispa kay iglesiapi sonqonkupi manaraj creenku Jesucristo wañusqanwan mana pichasqachu huchan chay huchallawar kanku chay huchasapa kani nispa ninku chay askha iglesias ajinata pejtusanku pero kay paqarinpi Dios Tata mana munanchu pejtunata chayrayku t'aqanata chayta chaykuna salvación jap'inku chaykuna bendicionninta jap'inqanku Diosta mana entiendenku chaypicha huchasniyuq kanku sonqonkupi chay Dios Tata qonqa guiaspa kachaspa siervosninta chanta uyarispa palabranta kay evangeliota atinku uyariyta chanta iglesia ukhupipis kikillanta munanku puriyta feynejta si qhatispa kay feynejta ujchachakuspa sonqonwan chanta wakin munanpuni tiyayta kawsayta munasqanman jina chay aycha cuerpoypi imaynachus tiyan chayman jina kawsayniy chayrayku pejtusqa jinachus kashan chanta maqanakuy tiyan discutiypis tiyan chanta maqanakuspa noqapis Dios Tatapis mana munanchu ajinata kawsanaykuta chay aycha cuerpollapi noqayku kikinmanta kawsanaykuta munanchu chanta kay evangeliota tukuyman willanaykupaj yanapawayku kay Bolivia ukhupi tukuyman ajinata kay paqarinpi mañakamuyku qan bendiciy hermanosta kay La Pazmanta ajinata mañakamuyku Jesucristo sutinpi. Amén.